Les nai. Man ciger bas dalan? Hah? Man ciger? Kena permen nih. Aku bana rambu-rambu aja. Teh, kopi, kopi nina kalak sini. Lau banci nge sini pedas. Apa ya? Ada garis lurus. Tak, iya. Kam jaga bandu kau ile. Hah? Jaga bandu. Kali batu kau ile. Dua kali saya kawin ke kita. Dua kali saya. Kawin ka. Tuh, bangku kawin lah. Buat gulen. Temu gara asli. Itu temu gara asli. Biring barenda. Biring barenda, sudah ya kena. Kehidupan hari. Tah payo tah lang. Tahan. Tandu tahan. Kita mi puluh tahan. Buka alaman ngirim suka. Suka waduh ngirim saya, Bang. Buka waduh ngirim saya. Hah? Buka waduh ngirim. Paket lah. Oh, lah. Karantina. Lah. Oh. Paket, paket. Lah, mau kalah karantina. Eh, masih kalah karantina. Lah, karantina. Oh, berarti masuk top, top itu buat apa? Dulu baca lagi kita udah, ah. Oh. Kita pakai satu lang, pakai labu bagenda. Oh, waktu tujuh nari lah. Masuk kuning labu batang saja. Berarti batang saja. Iya. Wangken. Tak uwe lah, pas, pas, pas. Enggak masih tas tangan. Oh, dibagi masuk akal kehidupan nari, lang bagi nara kehidupan nari lu kok masuk akal. Ini di otren pal bekas. Oke. Tama ku, tama ku je. Di otren e. Wah, anjir. Weh, sampan dah. Sampan yang rumah. Oh, sampan dah. Ini, Bang. Ih, ini pesta. Kok makanan gua pakai? Bersih, anu kan bersih. Bersih. Bersih barus. Ya udah apa deh, mantap ya. Oh. Ah, kapan dah ya? Abang, abang. Doblang, eh? Iya. Bombas. Aku itu lagi ngepel. Dia anak singa, ini kalau macam-macam, bukan beda-beda. Itu herawan kan. Ambil deh, ambil. Eh, mama, ulang, enak. No. Mantap, Bal. Syuting, Bal. Kompak, kompak. Foto, foto. Oke. Bage indem kami sungai sama. Ai, oh, itu nangkas. Mari, mari, mari. Terus kan itu tomat langat, mulai. Jadi gambar pai. Lengah, lengah, lengah. Kasih ya. Nggak usah kan. Oh, angkot ah. Angkot. Oh. Kau tak naik mobil Bapak Baldo? Oh, angkot. Wah, ada salam, guys. Ya. Itu kan kena sekila. Lengah mau permen. Ya, salam kopi nak kila. Ah, juah, juah, permen. Ya, per minggu nih, terus. Masuk, terus. Terus, terus. Juah, juah. Ya, juah, juah. Hop, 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 hop. Lah. Ngunta sudah kok ni. Hah? Itu. Mati sudah deh, Bet. Labo, labo pribadi. Biasanya mau. Aing dari suku na enda labo pribadi. Kantor mandigan, ceng. Sebelum kompak. Karena ini kan bisa. Maka sabar. Ini kita mendampingi. Kita ini di perantau malah bagaimana? Dari rumah sakit e ku Pak Sanggon di tempat. Langa, langa, bar sinda langa reh. Labo nduk keri simpang enda nari. Ni, turun-turunan kari si dapet ibu. Ke kanan. Masuk, ya, masuk, ya. Masuk, ya, masuk. Awas deh, awas deh. Awas deh. Langsung ku posisi ini maksudku ya. Pennya apa udah? Pennya. Ku belakang kita masih udah. Kamu masalah kamu. Santai nih. Melakukan persembahan. Oke, ya. Kami main melayani saja, kami mikir. Pelayat meja, PPS, isi telu kalak, nih. Roti, anggur, ras permen. Harap kena amplop ini ya. Kue ban bagenda, yang na bagenda kurang efektif untuk ke depan. Jadi dua kami perdalin dua bage. Si untuk si terakhir kali, dung LPS mes persembahan nina pendeta. Waktu kita. O Dibata si mulia, Tuhan kami si nempa langit, doni ras isina kerina. Enda me kami, anakNdu si enggo pulung i bas ingan enda, reh ngadap man baNdu. Terlebih isehken kami bujur Tuhan, erjab kami Tuhan enggo ngaturken kerina kegeluhen kami, seh banci pulung kami i jenda Tuhan i bas acara bakti Minggu, bage pe lakon persadan si badia, raduken pe i bas keriahen ukur, i bas jenda, bakti aloken. Nandangi anakNdu si enggo aturkenNdu, guna ikut bagin i bas pelayanan ras nata. 5 menit, 5 menit. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu, kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Si pemena, kebaktin perminggun tanggal 22 November 2020, si pulung dilaki buena 10 kalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi Minggu Advent e me nggeluh alu sabar dingen megenggeng. Tuhan pedas mere. Dibata Kam tadai sada damani, sangana aku medan terdinai. Cemana aku bas erpagi-pagi. Sentabi perpulungen pindo kami kam tedis. Kupebain ras kupuji, wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta, bage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarna si badia. Wari dage aku gedang wari, meriah tasa gulut ia sekali. Pesalanglah ukurku genduari, la banci kulakoken si mehuli. Mage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarna si badia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, Dibata reh ndahi janah ndilo kita kerina gelah ikut dat bagin i bas kemulian ras kemulianNa. Amin. Aku kap Tuhan megiken penderkuh si musil si la dat keadilen. Erpalasken kata Dibata enda mari sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 303, bagin si pertama saja. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku. Amin lit si jahat nerpa aku. O Bapa, Kam kepengidenku, lit kap sada sura-surangku. Atangin aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. O Tuhan, asa kai nari itanah pusuhku erkima nandangi Kam. Asa kai nari itanah ka aku muni i bas matandu nari. Asa kai nari itanah aku nggeluhken kiniseran. Asa kai nari itanah mesui pusuhku suari ras berngi. O Tuhan Dibatangku, perdiateken aku. I bas aku cedis, pulai min aku, o Tuhan, sebab tetap aku ernalan i bas keleng ateNdu. Kebelengen ni Tuhan, meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padan Dibata, mari sipuji ka Tuhan. Juak-juak si erjaga-jaga. Tetap min kam erbenting kibul dingen ersinalsal pe lampundu, bagi sekalak budak nimai tuanna mulih i bas kerja erdemu bayu nari min kam. Asum reh tuan e dingen nuktuk pintun minter italangina, sangap me budak si dapeti tuanna erjaga-jaga nimai mulihi. Kukataken man bandu, erbenting kibul me tuan e. Kuikutken me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku itebusi darehndu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Mesera gia dalanku, padanku kap nteguh. Ngelawan kuasa gelap, ras Kam menang tuhu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Kupersilahken bangku ngikutken pedilondu. Kudalanken peratenndu dan aku pasu-pasu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Kupetetap me ukurku, nggeluh bujur ras tuhu. Berendu usihen man bangku, puji sembahku bandu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Kami ndai langa seh erbeda sampe idah kami saja teratak ah pe. Ih, ningku kami. Ih, puasang teratak, bangka idah kami ka kursi enda pe sarung. Bagaimana persiapan yang kamu lakukan ketika kamu menyambut hari yang berbahagia dalam kehidupan? Ini apalagi Tuhan kita, kan begitu. Juru Selamat kita, Yesus kita. Otomatis dituntut lebih lagi yang harus kita persiapkan. Ras endalah ndai si terjadi i bas teks khotbah kita Mazmur 24. Jadi, kekelengen kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Mazmur 24 enda merupakan nyanyian kemenangan, nyanyian sukacita yang dipanjatkan oleh Raja Daud. Kalau kita perhatikan, mulai dari ayat pertama, kai si pesehna? Tuhan kap si mada doni ras isina kerina. Tuhan kap si mada pertibi ras si nggeluh i je. Ada pengakuan iman, ada pujian yang begitu luar biasa yang mengatakan bahwa Tuhanlah yang punya doni ras kerina isina. Dia begitu. Ada pujian yang begitu luar biasa. Dan seterusnya kari kita lanjutkan. Sampai yang menjadi teks kita ayat 7 sampai ayat 10. Daud memerintahkan kepada bangsa Israel pada saat itu, "Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia." Lalu ada seolah-olah tanya jawab, ini bagaimana? Ise kin Raja Mulia e? E me Tuhan si mbisa, Tuhan si permenang i bas perang. Jadi kekelengen kami, latar belakang teks ini adalah ketika Raja Daud berhasil membawa tabut perjanjian. I jenda tedis senina ras turangta si reh i bas gereja si deban nari, si enggo erlajar rikutken Pustaka Si Badia. Sendah enda me paksana sialoken ia jadi ngawan i bas gerejata, dingen alu e pe ia tanken lako mengketi lakon persadan si badia i tengah-tengah perpulungenta. O kam senina ras turang, si nialoken, genduari tedis kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, gelah iakuken kam kinitekenndu lako jadi ngawan i bas gerejanta GBKP. Gejaplah maka kerina enda jadi arah perkuah ate Dibata si isehken arah Kesah Si Badia ras KataNa, maka kam tek tuhu-tuhu. Dage, o senina ras turang kerina i bas Tuhan Yesus Kristus. Adi tuhu atendu, si tersinget man bandu arah Kata Dibata si nisehken man bandu, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah. E maka aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, tek kam maka Dibata si sada, Bapa, janah AnakNa Jesus Kristus, janah man Kesah Si Badia. Si peduaken, tek nge kam, rikutken Kata Dibata si nipelajari kam, maka aminna erkite-kiteken dosandu kam i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata, tapi erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu. Janah maka arah Ia ngenca dalin ku kegeluhen si rasa lalap. Si peteluken, erpadan kam, maka tingkah geluhndu nggit kam ngelawan dosa, jenari megiken ras ngikutken Kata Dibata si tersurat i bas Pustaka Si Badia, padan si ndekah, bage pe padan si mbaru. Ras si peempatken, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh, asa pemeteh, ras buatenndu lit nanggung tanggungenndu i perpulungen enda, sebab i bas GBKP enda kam ngawan, gelah erbelangna ras reh ulina Kerajaan Dibata dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Si Viator Barsi Andispa Barus, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Jesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan enda, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Lydia Lilis, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Meriah ukurta perpulungen Tuhan, kekelengenta enda duana enggo ialoken i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, e maka sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 305 si lit ndai bas liturgita, sada bait saja, "O Tuhan, Kam me penampat." Bujur Tuhan, enggo banci ialoken gerejandu, anakndu Barsi, Barus ras Lidia, Lilis. I bas ia enggo ngakuken kinitekenna i lebe-lebe perpulungen Tuhan, sah ia jadi ngawan-Ndu. Malem ate kami, Tuhan, landek ermeriah ukur kerina malaikat-malaikat i surga. E makana Tuhan ertoto kami, gelah sehat mejuah-juah ia, la ngenca secara daging kulana, tapi khususna pe kinitekenna, imannya hanya kepada Tuhan. E makana pasu-pasundu Tuhan rumah tangga si mbaru enda, gelah pe Tuhan tetap ia seia sekata, saling mengasihi satu sama lain, saling mendukung satu sama lain, dan selalu melibatkan Tuhan sebagai yang utama dalam kehidupannya. Harapan kami, kerinduan kami, apa yang sudah dilakukan ini tidak hanya seremoni biasa, tapi bagaimana ini tertanam di dalam hati sanubarinya yang paling dalam, baik Barsi dan juga Lilis, sehingga ketika dia menjalani kehidupannya nanti ke depan, dia betul-betul menyadari identitasnya sebagai ngawan GBKP, Mamre, Moria di GBKP. Oleh karena itu, dia selalu terpanggil untuk memberikan dirinya yang terbaik untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Berkati rumah tangga ini, Tuhan. Tuhan memberkati kandungan, Tuhan memberkati organ-organ tubuh semuanya, agar kiranya boleh kiranya diberkati lewat hadirnya anak-anak di tengah-tengah keluarga. Dan kami percaya ini semakin memperlengkapi sukacita yang dimilikinya di tengah-tengah kehidupannya. Cukupkan segala kebutuhannya, Bapa, berkati pekerjaan ataupun usahanya, ajari dia tetap bertanggung jawab atas kehidupannya, dan ajari juga boleh mereka selalu membanggakan kedua orang tuanya, membahagiakan kedua orang tuanya, sehingga melalui keluarga ini, nama Tuhan boleh terpuji. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Jadi kami informasiken, man kam kekelengen kami, mungkin kam nggit i bas status sangana ikepkep i tengah-tengah gereja, enda langa banci kam ikut bas lakon enda, ntah pe langa ingawanken katekisasi, ya, ntah malua, anak-anak KKR juga itu belum bisa ikut dalam lakon persarian sebagai ini, tapi nanti ada permen. Ya, ada permen nanti bisa dibagikan buat anak-anak kita yang remaja ataupun yang KKR. Genduari si bengketi me lakon persadan si badia kerna kita sada minggu ngikuti pekan kebaktian keluarga. Kita selaku kalak Kristen, iarapken jadi keluarga si erkemalangen man Dibata. Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan pendahinna, cawir metua, idahna kempu-kempuna, keluargana lit i bas dame. Selaku keluarga Kristen, tanggung jawabta njaga hubungen si mehuli antara bapa nande ras anak-anak ersada ukur, sada ate keleng, sada tendi, sada perarih, ndauh sirang ras ukur serap-serap dingen si pehargan pekepar. Lakon persadan si badia enda, alu sada arapen maka sigejapkenlah kerina kekurangenta, janah ersura-sura merobahi lagu langkahta, sebab Kristus pe reh guna kalak perdosa, si ngakuken perlakahna bage pe nggit robah. Ingetlah, Tuhan Yesus Kristus enggo ngasamken kesahNa guna keselamatenta. Erpadan kam man Dibata maka tutus megiken ras ngelakoken pedahNa dingen nggeluh si keleng-kelengen bagi erturang ras ersenina i bas Kristus. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. kekelengen kami, adi Tuhanta Jesus Kristus bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken." Enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, inemken kerina tarisa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si nyamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Mari perpulungen Tuhan, sibuat sikap teneng. Andiko ulina ras senangna, adi kalak si ersenina sada perarih, sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Amin. Malem ateta kekelengen kami kerinana, enggo sialoken roti tanda kula ni Kristus, ras bage pe anggur tanda dareh Kristus i bas kegeluhenta, jadiken enda jadi peringet-ingeten, ras sehat mejuah-juah kita kerinana ndauh pinakit i bas kegeluhenta, tetap terpuji Tuhan. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Si mengketi paksa teneng, paksa teneng si benakap. Coba banci kita aku terpulih. Ya, cincin ini tanda pengikat akan hubungan kalian. Melingkar, tanda bahwa ini hubungan yang tidak bisa dipisahkan. Seperti firman Tuhan katakan bahwa kalian tidak lagi dua, tapi satu, dan yang sudah dipersatukan Tuhan tidak bisa dipisahkan kecuali lewat kematian. Di kita kekristenan tidak ada mengenal istilah perceraian. Harapan kami, Pernikahan kalian awet, Tuhan berkati, sehat, panjang umur, murah rezeki, dan boleh dikarunia anak-anak di tengah-tengah keluarga yang takut akan Tuhan. Kepada Barsi, silahkan dipasangkan cincin ini kepada Lilis dan sampaikan kata-kata yang mau disampaikan, tanda cinta kasihnya kepada Lilis. Silakan. Ya, agak lama aja ya. Agak lama ya. Ya, harus sabar kamu menghadapi aku, misalnya sayang sama kamu. Sekarang, Lilis, ini seperti Barsi tadi juga, tanda cintaku, bukti cintaku kepada Barsi. Harapan kami seperti cincin ini juga cintamu kepada dia yang terus melingkar. Jari manis itu dekat ke jantung. Semoga. Nggak bisa. Nggak bisa. Ya, situ perlu tanda gelah meriah ukur, tanda meriah ukur ya. Jadi selamat, tambah dulu dengan kami. Kam sebelah sini, ke Lilis, kam sebelah sini. Ya, ya, kam sebelah sini. Pasang anunya. Iya. Joh-joh banta kerinana. Jadi ini dari rembun gereja ada akan diserahkan surat aloken ras surat peneguhan pernikahan. Jadi bagi kami, man kam sekretaris rembun, banci tersentuh. Dan kata-kata tu. Ya. Pegang, pegang, pegang. Ya, terima kasih. Selanjutnya bingkisan dari Parminggun Ngabak. Banci tersentuh. Ya, mejuah-juah man banta kerina. I bas Parminggun Ngabak nari, enda lit bingkisan ibereken kami man kam keluarga Barsi Barus ras anak kami Lilis, enda lit Alkitab. Jadi, Alkitab enda gelah ibacandu, labo jadi jimat ban bas rumahndu, ya. Baca terus Alkitab, baca firman Tuhan, renungkan dan lakukan. Jangan hanya menjadi pendengar, tapi pelaku. Enda lit buku ende-enden. I ja kap ndu latih, ula lagu Karo e endeken. Lagu Tuhan endeken, meriah kal ukurku, adi nanggo jumpa ras beru Ginting nindu atendu ban, ras nande Ginting nindu. Bage pe kam Lilis, katakenlah, selalu senang bersama Mama Karo. Ya. Jadi, enda Alkitab ras buku ende-enden, tetap bagi selama enda setia melayani, sigap, cepat, tanggap. Oke? Selamat i bas perjabun dua anak-anakku. Ya, berikan dulu.